Donald Trump e Iranore ammatta bodda genocide or dhomki diye. Donald Trump e hoito sádde ki, góñçir keñça thík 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 gorér. Ze uggúa góñçir keñçar mazé abas aiyé, e abas íba gorér en hoito sádde. Yáni Donald Trump e hoito sádde ki, time becá beci deri ói zargói. Onorá ze channel uá soór, ibá kintu kúde Facebook page no, ibá YouTube channel ó asé. Azi óilde 18 May 2026, din óilde cómbar. Aziyar information mutafek zana zadde, first e añára Press TV r report yíanoré sai. Press TV r report yíane hoito sádde ki, uggúa empire báñgi oré forer. Uggúa empire, uggúa empire musibotor mazé fori giyói. E empire íbaye yián no buzédde Iranor fáñti ki goríbo de yián. US bilkul loss or mazé fori giyói. Iran loiré ki goríbo yián buzí no fariyóre. Iín hone hoódde yá Press TV r report e hoito sádde. Yián ódde Press TV r report. Ze uggúa Iranor president asé Masoud Pezeshkian, ibáye hoito sádde ki, USA de Israele becá beci kucíc gorér Musolman dec ókkolore báñgibolla bóliyoré, Musolman decóre Iranor uldha goríbolla bóliyoré. Ziyánor icára añára dekkí, zeén niki giyé de haliya UAE r uore bodda uggúa drone attack óiye. E attack íba hon dece goijjé de aijjó foijjonto proof no. Yían loiré expert ókkole hoito sádde ki, yián ekkán Musolman decór bútore ador muhábbot ziyán asé, yián hótom goríbar sazic. UAE r uore attack gorónor fore ekkán dec loiré arekkán dec hoijja bazái dibolla bóliyoré kiyal gorér en hoito sár. Ar eddákuttú CNN report e yián hoito sádde ki, yiántu ar uggúa meeting óibar asé USA de Israelor mazé, ze hodin bodda bodda official ókkol asé ítarar mazé. Yár fore Iranor uore attack óibo ne no óibo, yián zani faribó. Tóile arekkán report asé de yián óilde Donald Trump e nizor Twitter or mazé post goijjé de. Donald Trump e hoito sádde ki, Iranolla bóliyoré góñçir keñça thík thík gorér. Yián becá beci bála óibo Iran zoldittú zoldi nuwa ekkán torikar mazé loredde óile. Ossé zodi Irane zoldittú zoldi nuwa ekkán solution or mazé zodi no loredde óile, añára ítarare kissú no rakíyum. Eddoilla mikká genocide or icára yá. Toi añára yiáno hoói fari, USA de Israele ammatta Musolman decór mazé zaga loibolla bóliyoré becá beci kucíc gorér. Kiyá? Musolman decót zodi zaga loi no faredde óile ítara hon decóttu zaiyóre Iranor uore attack goríbo. Tóile húfiya report mutafek añára yiáno dekídde, USA de Israele becá beci kucíc gorér ammatta Iranore ze hodin Arob dec asé, íinor ducmon banaibar, íinor dilottú nelaibar. Kiyá? Iranor uore ammatta attack goríbolla bóliyoré zaga nelai fare fán. Iranor uldha zodi banai faijjé de óile ammatta ódde Musolman decór mazé zaga loiré Iranor uore attack gorí faribó. Etólla. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.